Manatu o lea ua tongo malama o le aso fou. Ma ua tafa tata o taulilia. Ua ifo le fetu o le lanea. E ua pupula le fetu o le aniva i atu maunga o atua. O maleifu o mai Samoa i whanunga le lei o le tae au fou. A wasa tātou whetaiia i si utila maulula. A le nei wa tātou whailoa i le awa tuli ma le awa whata. Pea upu ia sauluanga. Whailonga o le alofa i le mawai o le tātou tāpa au sili le langi. O te tua nei le tō e maniti tino i pisanga. Pea upu ia fia me masitangata. Vea ia le leo vai o le au auna. Whai mafufonga o le whionga le teitaifono o le komiti o le Pulega. Wāta penanga o le whamanatuina. O le onos fulu Tausaga o le Tutoatasi o sio tātou atunu. Whata alofa ma Faafiafiaga ia tuai aloa ia. Lau sunga le tomato ina o le tātou Pulega o le Vaimauga Sisifo. Lau sunga ina fatu le sā ma lo whaletua. Sule sunga le autostusi o le Pulega. Lau sunga tangata ese ma lo whaletua. Sunga ino Faafiafiaga ma utou whaletua. Ta mama tina pensione malo lo manu malo. Sunga ya wa of so swani. Fionga ti akono. Whaletua matausi. Le loa loa o le tātou Pulega i tupu mai. Ai mai se alo ma whanau o le tātou Pulega. E le manatu o pa ia o niniva ma puni ala waa. Tulona pa ia o pili o ua, whale pauiva ma whatu tolo. Tulou le tupua i whale whatu. Whatu i ale manu, lalo niwe ma tapu o tota. Lea wao mai ma malu i le malai tāno o le anei. I le toi tau i loa le nei tae au. Ma le wha moe wa e lo tātou malo. Ma wa le wha manatu inai o le atoanga o le onos fulu Tausaga. Talu o na Tutoatasi lo tātou atunu. Mai Pulega ai si malo. Wha malo le ala usu mai le nei tae au. Malo le pale. Malo le tautai ai. Malo le seifua maua ma le langi mama. Ai o maia. Se o tātou patipatia whaatasi le alofa ma le anga le lei o lo tātou atua. E wala au whaalo alo tuai lau sunga le tofi filifilia o le nei tae au. Lau sunga wewen whale nuu tangata esi. O le sui taitai whono foi lea o le mātou komiti. Mo le tātou whai ngā lotu o le nei tae au. Ma le whaalo alo tele. Tātou tāpua i le atua. O e whawhangaina i lātou i roi mata e whai ma mea e ai. O roi mata fo i a tele o e avane e a te i lātou te inu ai. Tātou te tālo. O le nei lava aso le atua. O whaamanatu i nai e Samoa le onos fulu Tausaga o lona mālo Tutoatasi. O le ala leo o le mātou poto i le mea nei. Mātou te vivi i whaatasi ma le atunu. Whaafetaia lo alofa i a Samoa. E tai, e whaia fua le nei tāpua inga, pe au noa malau fio. Li lingi mai alo o nganga pa ia, whaatu tumu ina o mātou tangata, e tonu ma le lei ai mea uma mātou te whaia. E alai ai e sul tatalo. Amene. O le a tātou pese ivas fulu ma le lua.
o le whaitauina o a fionga pa ia lo tātou atua. Tusi filifilia mo le neita e au whaapitoa. Lau tusi o salamo e valu se fulu. O te whaitauina le whaiupu mua mua e whaangata mai le fitu. Salamo e valu se fulu. Whaiupu mua mua e whaangata mai le fitu. Whaafofonga maia o a fionga pa ia lo tātou atua. Le leo leo i sara e lue, ia e whaafofonga mai. O oe o le taitai a Iosefa e pei o se lafu mamoe. O oe le taitai le vao ke rupi, ia e whaali mai lo pupula. Ia e whaosolo ma losi lumo e wharaima, ma peni a mina, ma manase, ma e a fio mai e whaola ia te i mātou. Lea tu wai, ia e whaafo isia i mātou, ma ia malama lama mai o fofonga, o na whaola ina ai leo i mātou. Lea li ie lea tuo au, e pusa mai lo to asa i le tatalo a lo nuu se iafea. Ua e whawhanga ina i la tau i lo i mata e whai ma mea ai. O lo i mata foi e tele ua e avane ia te i la tau e inu ai. Ua e whaia i mātou ma mea e whemisa i ai e ua mātou tua oi. Ua tau emu mai foi ia te i mātou o e ita mai ia te i mātou. Lea tua o a ue, ia e toi whaafo i sia i mātou. Ma ia malama lama mai au fofonga. O na whaao la ina ai lea o i mātou. Ia whaamanuia tele mai lea tua e lo tātou whaitau ma whaalongolongo, ia na fionga pa ia. Ia tu mau pēr ia te iero na lava vi inga e whaavavangu. O tātou Tausaga, tātou wifo ma te tālo i lea tua. Lea tua silisili e se, o lea tua o lanu mga ngana ese ese, lea tua o tunu uma malo uma o le lalolangi. O le lalolangi ma mea o tumu ai, o a lau o fio lava ia. Lea tu lau lau foi ma e o nonofo ai, o a lau o fio lava ia. A matau na malama o mātou lau whanua i le neitai au fou. E wā matafoi o na pōngi sā nisi vāenga o le kelope. Whailonga lea o lau o fio lava e pule au au i mea uma o le whoafuanga. Lea tua Tutoatasi pa ia fo i lau o fio o loo whaavai aisi o mātou o tunu o Samoa. O Sisifo le ifonga lau Pulega, ma o tangata whaatuatua i le nei tai au. Au whaatasi fo i ma tangata anu uma o Samoa. Se o mātou sula ina lo lofa ma lo wanga le lei. Ina o mātou au lia le atoanga o le ono se fulu Tausaga. Talu o na Tutoatasi si o mātou o tunu. Mea mātou to e tō mā natu i le nei whainga malanga umi. Na mātou langona lava lea o na mātou whātau wā. A wāwai ea Samoa ma o na tangata ua e anga le lei mai ai. O lau o fio lava sa tu i matangi olo. Na afu ai o na wholau ma le whātua Samoa i nei Tausaga e tele. Mātou langona ma le loto whaafitai. A wala na saunia e lau o fio. Tau wala mai o si ngā taulanga. Sa fina waina i tua a walango mau mai tia sa. Ina ia mawaso mātou mā lo Tutoatasi. Lea wa ai masai mao mālie. Hau ngā tūpulanga o le nei fo i vai tau. Lea wa mātou whamanatuina. Lo mātou sa o le tonga. O le aso le manu mālo. Ina wa mawai le ola tau mia ma le ola pule esea. Ona Pulega whaakolone a tunu te tele o le lalolangi. Whaafitai tele le atua. Ina ua ono se fulu Tausaga. Na sisi ai maangiangia le tanga vai o Samoa.
whailonga o lo mātou sa o lo tonga. Ua mawhai o na Tutoatasi, ua pūlea lava i Samoa o na tangata, o na lau whanua ma lo na sio manga, o lo mātou tofi, ma lo mātou whaasino manga lava lea mai la o fio. O le loto whaafitai e fia whaleo i na pea, a wasa fiso wa ina le nei whai ngā malanga umi i whaalawe lawe whaale nā tura, o a whaafuli whao, o lolonga, o mafuie, o tsunami, ai o whapea fo i le wha mai e peo na mātou mō le mawina. Ai peitai e wha maoni lava le tau singa alofa i a Samoa. E afu ai o na mātou fo laupea ma le whātua tua i lo mana lawe ai. Sili mea uma le loto whaafitai, na o le whaolatanga na sauni e kiriso, ma loa nganga pa ia o lo whaamalo si au, ma whaaloto tele si o mātou o tunu, au mātou fo laupea i le nei Tausaga ma le lumanai. Le atua ma mānai, sila alofa maia i a Samoa, whaatu mawina pea au whaamanuianga i ona tangata nuu, e le ngata i Samoa nei, ai o whapea fo i so se Samoa, o au mau i so se tafa o le lalolangi. Whaata mau a inga pea i oa whaale nā tua le ngata i whale, o le sio manga ma ona lau whanua. Whaamanuia mai a Samoa, a mata mai maunga te tele se i o i maunga iti. Anga le lei le tāwhatolu o le whai ngā mālo, wha au penga ina fo i ngā luenga mōli maua e ka le sia ese. Ina ia whātu mau ina pēa lo mātou whātua tua, ma ia avea pēa la ua fio, whai ma whaavai mautu, o la mātou whai ngā malanga i le lumanai. Whaamanuia ia tunu uma pāanga, o loo anga le lei ma whasoa ni mai le atina eina o Samoa. O mātou ia i le nei vai tau whainga tāo na o le whaamai. Wha mawhana ina pēa ai ngā whanua noa, nā tōua mau le soifua, o na o le onga o le whaamai. Anga le leia i la tōua lo ngā lulu e taimua i puinga. Sao nia pēa e lo mana la veai, a wala e tinei ai le whaamai. Mātou ia i le nei aso, ma le Tausaga a toa, e whaamanatuina ai le whaelonga ina o le ono se fulu Tausaga o lo mātou mālo Tutoatasi. Ia mua au mamuli au pēa la ua fio, e manui ai fuanga si o mātou o tunu. Whaamanaina e lo wanganga le whiautau moli o le nei tai au. Ina ia whaatupu tele ai lo mātou whātua tua, ma ia whaatu mawina i pēa au whaamanuianga i lunga o lau pūlenga nei. Lo mātou toi mana o le li ie, whaapale pale mai. O se maanga sala uma Samoa, whaamanga lo mai le toto Yesu Keriso, lo mātou wali ma lo mātou whaolo. Ai mātou te fia te talo whaatasi le te talo na e au au mai. Lo mātou te mai o le langi. Ia maalia i la ua fio, ma faufaunga o lo loto, rea li ie, lo upapa ma le na te tongi o leina au. O le a maua le matua o le launga, mai le tusi sa faita wina, salambo e valu se fulu,
Fia wha o ngā ina le whai upo e tolu. Lea tu wae, ia e wha fo isia i mātou. Ma ia māla malama mai o foga, o na wha ola i nai lea o i mātou. O le whiau wha lea nganga e tusa o le tus whaitau aso mo le nei aso. O whea fo fonga o le atua. O whea fo fonga o le atua. O se fesili. E ono tu lai mai e fo inis fesili. Ua le iloa e fonga o le atua wa sa ili ai. E whaape i fo fonga o le atua. Mea ane, o le tali tonunga lau tele o tātou iloa. E le mawhai o na wa ais tasi i le atua. A wā e oti ai. Whaape whea o na iloa fo ringa moni o le atua. A whai foi o tātou tali tonu, na whaia i tātou le whaatusa pa ia o lo tātou o tua, a ese lanu o tātou fōringa. E na isi, papa e isi, a uli isi. O whea la le lanu tonu o fonga o le atua. O le mea moni, e lea i lava si tangata e whakasā, na te le si la fia le tali o le fisili o loo i le pata upu sili o tamaiti. Vanga nās tangata e le iawa whai whiau. O whea e mau ai le atua. O lona tali e iai le atua i mea uma. A whaila e iai le atua i mea uma. O lona uinga e iai whaatasi ma ona fonga. E whaali mai e ia mea. Mea uma i le langi, ma le lalolangi. E mawhai anei mea uma, o na lātou whaata maia, fo fonga wha maoni, fo fonga maala malama, fo fonga alofa o le atua. Whai mai stasi tina e a te au. Aha o wita i lo to lua, ma lau whanau i le leanga. O na o waru le i whafo i lo tonga la au. O te mata ai le matala mai o na funga, ma le sasala mai o na manongi. E le umi lava e ave se o lo wita. O fo fonga fia o le atua, o whaali mai e le tongala au. E ave se ai le ita. Whape nā fo i le tangata. E mawhai o na ia whaai loa mai an, fo fonga o le atua. Peitai. E iei tei me whai ngatai o na manino le waai o tangata i fonga o le atua. A e maise lawa i tei me whea ngai ai mati ngā, ma whai ngata ma puapua ngā, whaafita uli ma whaoso songa o le ola. O nei vai aso e lua i le tus whaitau aso a le kālesia, o loo wha au tū lawa i le manatu, wha ataina o le atua i le tus paia. O le nā vai aso, o le mānawa. O le nei vai aso, o loi mata. O fofonga o le atua, o fofonga na te au maia le mānawa ola. O fofonga foi o le atua, na te ave e sea loi mata. O le salamo whaitauina o le nei tae au, o loo whaulu talaina, o le tatalo i le atua, ona o le nuu o iai le puapua ngā. E le o matua manino le lei mai, po o a puapua ngā. Paule mea o mawhai o nei loa, e le iti puapua ngā ua whea ngai malenu. E onga mati ngā. Whai mai le whai salamo, wa e whawhangaina i lātou i loi mata e whai ma mea e ai. Wa e avane fo i loi mata i ate i lātou e inu ai. O lona winga, wa ai ma inu i loi mata o ti ngā ma puapua ngā. O loi mata o le mawhatia, ma fia maua se fsosoani. Wa lātou manatu fo i wa toa sā le atua ia i lātou. Wa avea fo i loi mata ma mea o le manino ai la lātou ai, i fofonga o le atua. O le ala lea na te talo ai le whai salamo i le atua, ona o puapua ngā o le nuu. O leo lenga i le atua e whaali mai o na fonga. Le leo i sara e lue, whaafofonga mai.
Ia e whaali mai lau pupula. Ia malama mai au fonga o na whaola ina lea o i mātou. O le ai oi. Ia whaali mai fonga malama ma pupula o le atua. Fonga e au mai ale malama i le pōngi sā o puapuanga. Fonga e pupula pēa i le alofa. O fonga na te ave e sealo i mata o ti ngā o puapuanga. O fonga e whaola malawe ai. O le nei aso, o lo o pāti patia ai o lo tātou waturu, le wha manatu ina o lon Tutoatasi. O le aso e whaafetai ai le atua, ona fofonga alofa i a Samoa, i nei Tausaga e ono sifuru. E le i whaingo o fie le fōlaunga Samoa. Sāwhea ma whainga tā. E pei foi ona iai le nei vai tau o le whaamai. Pei tai. O loo mawhai ona tātou mōri mauina pēa. Fofonga alofa o lo tātou watua i le atunu. E pupula mai pēa ona fofonga malama. Fofonga la vea i ma whaola. O le nei foi aso, e toe tutu ai Samoa. Ma toe tepa i tua i le sā ilinga, ma le fina wina o sona malo Tutoatasi. E le i whaingo fie. O se sā ilinga na whaialawa i le ofo ina atu o soifua, ma ola o nisi o toa o Samoa i nao na pō. O le tala wha mo i loto e malingi ailo i mata, ina ua manua ai stasi o tai, sa ta ia le sā ilinga malo. Whai mai ana toi upu, Samoa fifile mu, ia toa pēle tai, ia o ngāro toto. O upu lava tātou te iloa ai, e ui lava ina ua i le vanu o le oti, a sa ia wha lia mai pēa fofonga o le atua. Fofonga o le loto wha mangalo, fofonga o le whatupu file mu, fofonga o le alofa moni i a Samoa, fofonga o le wha pele ina o le ola, ina ia ola ma manuia Samoa i le rumanai. O te manatu, o lona whaali mai o nei fonga, ua ia o mai mo so Samoa, ina ia whaalia pēa ia fonga. A whea ngai mati ngā ma whainga tā o le ola, whaali mai pēa fonga o le atua, pe o na whaailoa mai e le atamari. Whanau o le atua i le nei tae au, o te manatu, o fofonga fo ia tātou te mo o mia, i o tātou wala a wina ma whaiva e sese. Ia whaailoa i te tonu o tātou ainga, o tātou nuu, o le atu nuu mane kālesia, tātou te tālo foi. Ia maua pēa o tātou te itai, fofonga na whaali mai e le atamari, e ave e se ai le fina wai, ma le whela wai. Le whai mea pio, a e mai se o fina wa inga i o lātou poto māta mai, i to tonu o upu whai o le malo. Whapena foi o na iai ia fofonga, i tai o au lotu, mai kālesia. O fofonga alofa o le atua. Whai mai sa e stasi nuu i te wao matua i Afrika. E whai fo i lo lātou tupu. Ai māua lalo le mea e laua ne eile vai mo le nuu. E eile si tepu e tā i le palapala. E o ai lalo. Asu vai matua e amo ai anga i luka. O le tasi aso. Ua pa ua i se tamaa. Sa tau waea i lunga manana paelo vai. Ma ua ngau wa ilo na ao. E lei se isi na fesoa soani i ai. Ua longo atu i le tupu. Ona tatala le tupu o na la ei wha tupu. A e whai o na la ei wha au na. Ma alu wifo i lalo i le vai lea. Wha fuata le toe ina ma toe ae ane i lunga. O se tai sa wha ani fofonga o leto. Le atu nu pele. Tatala e se o tātou ofu o le mapo mamalu. A e tātou matua o ifo i le loto maulalo. Whaaola, malawe a i tangata. O le alu ifo i le loto maulalo. Fofonga moni nā o le atua.
Whapei lava o na whaia le atua, na tōu lava lo na mamanu i le langi, a e whio mai le lalolangi, e ala i lona alo pele o Iesu Keriso. E ina ia le whano lava, se tasi e whaatua tua e ate ia, a ia maua le ola whaavavau. O e whaani atu e a whonga o le atua. Ne atua mamanae, sila alo whamai, i le malo Samoa, wha mamalu mai iai. Tōru se lau limas fumalua le pese tātou te pese. talo wha manuia. Tu mau mai ai o mātou lunga o manei, fo fonga alofa o lau fio, wha pēa si o mātou tunuu, ma lau wha nau i le lolorangi atoa. A mata atu nei, ma i o lava i le whawawau. Amen. Yesu tai o weo. Amen.
Te tonu le te tau sufia le ala si ia e o le tūta whaitoa. Pe te tau whao leo le ina to e ngā le malama. Wa lea ua lafo le tau lau mea. Whaaftaia ngā luenga mamana o le alofa tu no le silisili esi. Tau ia ina ia maulungai sona vi inga e le au noa. Mule atu le nganga whaaftai tele lau sunga le tofi pa malo le tāpena. Malo le sauni. Sanga whaamanuia le tua i lau sunga ma le faltua. Mau peo lo malosi le tino ma fau sili la le nganga. Wala na fe au malana tala le. Ala whanga solo le tatou pol kalame o le teimili nei. Wala au whaalo lo toa i lau whionga le matua. Lau whionga te whaiono i upati fuatai. O le launga na ami o le nei tai au. Ma le whaalo le tele. Ma malo whawhitai i lau sunga le whonga le tatou waso. Ia. Tauina ia alofa mai le atua tongi le pātau le ave le tatou taulanga wa si tia lana au auna. I le nei tae au tu sa ima le tatou au lia mai o le nei ono se fulu tausanga. Ia o le tatou tutoatasi wa sa loto mai ai tatou mai pule whakolone. Ia o le whaupunga lava le nā o le o iai na tatou wola mai ai ama tatou. Ia e vi ia ai le alofa maleanga le leo le atua. Whawhitai ma whawhitai le lau whawhitai a wae. Tele na wale alofa o le atua ia te tatou. Le nefo ua tatou au lia mai le nei tai au fou. Ia wau mauna pae lango e le whonga le tatou waso ia pa ia mamamalu le nei tai au. Ia o le awalu ia e. E tusa ma le wala awa le toina na whafsota ia tua ia wana nafi. Ia tusa ma se upu apoapoa i le nei tai au. E le se launga na ami. Ia o le upu apoapoa i. Whalai au. Whamalo si au. I le mamalu le tatou Pulega. A wao le nei o tatou au lia mai le nei ono se fulu tausanga. Ia le ono se fulu tausanga e vi ia ai ma whawhitai le alofa o le atua. Ona o lana pule whaso i fua. Ia o Samoa. Pei lava on tatou malamalama. O i tatou tangata sa ili malo. Te mino walu atu e te aonga i le USB i fiti. I le afe iwa se lau fit se fulu. Ia e lava le ngangana lea a tangata Pasifika. O Samoans are the Irish of the Pacific. Ia po tangata Samoa. Tangata Ailani o le Pasifika. Lono inga o tangata sa ili malo. Lea lava na ilo ai tatou, le tatou atunu aisea. A wao tatou fo ele na mua i malai. I malo o le Pasifika na Tutoatasi. Samoa lava le ulua i malo. Na Tutoatasi te tono o le Pasifika. Mai sao lo tonga, mai Pulega, whakolone. Ia utoi fo i tua le tausanga lea e afe iwa se lau ono se fulma le lua. Se fulma le tasi o tausanga, le teimile nā. Na whamanatu i nai le malo Tutoatasi o Samoa. Le uluai whamanatunga le nā le malo Tutoatasi o Samoa. Manatua i lava o te le ialu le savali sa whaia wā sa o wā onga i le apia primary i Marifa. Ia ele i o aia onga laiti. Te loa na awe sa wala o lia o onga mātutua maisi whalapo tutonga. A o le mātou wā onga ia ele i awa ia i savali le nā o le nātou sanga. Ai manatua le whalongolongo i le leiti o. Ma o i loa i le nāso. Le tele le mita mitanga i to tono le tatou atunu. Ona ua tatou saoloto. Mai pule whakolone. O le upu lava na nasa atau. O saolotonga mai pule whakolone. Ia. A o le pine tāua ia te au le nawa iaso. O le launga le whaife au. Sa whaia i lunga le tu pi. O te manatua ina lava o le matua o le fiafi le nao le sa. Le sa mua le nao iuni. Wha vai i le atua Samoa. Wha vai i le atua Samoa.
Ia te lole to ina wa fo esu e lunga le kukol po ai le fai au na fai la unga au te loa a sa o ia la u fai tau i ai po to ina le o ke na pe fal to ese ai o upu ia o fa vai le tua Samoa e moni wa ngalo ia te upu le la unga a le nganga sa ia ia mana tua tangata Samoa o le tua o le tatou fa vai pe te tono Samoa pe te fafo atu Samoa ia e mana tua o lo e alu ma le tua o le tua e fa vai ia i lo tatou o tunu a wa o le tua lava na au ai Samoa ina wa o mai le tala le na mua au Samoa le tala le ona fato au o mai ai leo fainga malo le tatou o tunu o le nganga ta awole na a tatou to toma natu ia i tua tatou i lo ai lea ia tai au fai taulia lava le tunu na au ai Samoa ia tai au taulia lava na mo isa ia tai au fai taulia le tunu tai au na tava vale ai upo tai au na tangi ai le tama leo sa vea si uleo au tai au mo ta ua lava lea wa au mai le tala le mata niu fea ngai maleata tai au na le la mosai sa pali le afe va se lau tau se fulu tai au i faleu mautuang yangi tai au na le metutisi manono tai au malai ola mga fuanga yo le tai au na le kalesia katoliko yo tai au ta ua ia wa lava upu e fai la unga a o loi tai au yo tai au ta ua ia tai au na mai ai le malama lama le atua i Samoa le ua malama lama i lo tatou o tunu a toi fo i mai ai a tia o lo vai vainga e i le tai au ta ua lava lea te manatu lava e leo fa upuina e fai la unga o le tai au le i mulinu ma tia fau le tai au lea na malele atuai le tala le leia le atua e ala i le la unga lea na fa lawi lo atuai le lalolangi atoa o Samoa e fa vai le atua po fea lava le me alu i aiso se Samoa o lo o fa tasi ma le atua o le fa vai le na o le tatou o tunu o te lo le me lea wa lai ona manuia Samoa ona o tatou lea e fa vai lo tatou o tunu i Samoa ia o le fa upunga na sa fa upu i le launga le na le fai au le a feiva se lau ono se fulma le lua ai le tu ua i to tonu o le tusi lea o ta ua le fa vai o Samoa fa mai e sa i tua e avatu i oi malo au fatasi e le talia fa mai tu ese le fa upunga le fa vai le tua Samoa le ala ina ua toi lo ilo le tatou fa vai po le lua afe lua se fulu le ala ua tu ua i to tonu wa atoa i lo tino le tama o le ua iai le upu fa vai le tua Samoa i to tonu le tusi le o le tatou fa vai ia e langona i pea le anganga fa afitai ma le vivi le tua ona lava e pu le o tatou tangata o le lava wai ai tatou le pu le tu wai le au fa inga a to le tatou fa vai le wai ai ma le tua i to tonu o upu tusia a wai pe ona fitalai le tatou oli ia satani ua tusia io ta ua lava upu tusia mai le langi ua tusia wana o le ali lo tua e te ifo ma ona iai fa pena foi o tatou fa vai a le tusia i to tonu o papa ia le we i to tonu o tatou tunu ia fa inga tatele ona atoa ia upu o tatou fa vai i le tua o upu ia fa vai i le tua ele fa pena a mata fa au le polna o upu fa vai le tua o lo to tonu le vi o tatou sa o tonga le la tatou pese na tu sia le to ina lea o sa uni kuresa o lo ye upu fa pea a wa e te fefe o le tua lo ta fa vai a opuna ien sawe lo le lo launga fa vai le tua Samoa man tu alto ina neyo sa uni kuresa lanta leni al musica o ia foi la lentu sia le vi le o tatou sa lo tonga te mi mo na wa ya sa uni kuresa o le
sauninga o le e se tasa fa ye malifa po le Tausaga e a fe se la uno fitu sau la fa mai o le a fai solo al to ina o sauni kouresa le fe filan nasa ta ita e patele to vi o le sauninga ai sauni kouresa e lua pu na ili mai polna fa to wa ai lava le stangata wa ili ni pu se lua o le pu o le usu ma le pu o le oloto ai ese leo ia pauana o tangata wo wa ai e lua pu na ili i lo o langa ato te le toi va ai sei ai ma tau tia ta le ni le to ina tonu foi o le tatou tanga vai le o tatou sa o tonga o lo ye upu fa pea va ai na fetu o lo uangi ai le fa ai longa lea o Samoa ua mawhai o lo tau tai lena toi suia muli whapea va ai na fetu o lo uangi ai le fa ai longa lea o Yesu na maliu mo Samoa le taua na wa toi sui upo le whaupunga o le foa leo tatou sautonga langa o leo lo iai ia le koluse i saute a tatou ai le tanga vai leo le tatou sautonga tolu lanu mumu o lo tau mai ai le toto Yesu na malingi mo i tatou mai o le lanu moana i o le lanu le langi a lo manatu iai o le lanu moana o le lanu leo le sami o lo tatou no nofo ai ia ma le vasa tele o lo tatou iai o lo au mai ai whamanuianga le atua mo i tatou ia ma le lanu pai o lo iai le fetu le ta o le Southern Cross po le koluse i saute a e tanga iai le pōpe a e loa atu le koluse i saute ia e 5 fetu o le fetu i lunga ma le fetu i lalo ma le fetu e lue au tafa ma le tasi i le au ngā tonu ta umai ai o ina le fetula i titi lea na sunu i ai e le fita Roma le tua o tata wali faaola le na malingi mai e le toto ma le vai le faaola tangata ua na fai ke riso mo i tatou le faali mai e le tua i ana ngā luenga o lo i le langi ta ua tele nei failonga mo i tatou mea lawa lea e au ina tatou maua le nganga o le faafetai i le tua ona o nei Tausaga i tele ua maia mo i tatou le tatou whainga malanga. O le whainga malanga Samoa e whaavai le tua, ma o le whainga malanga foi, o le whātua tua. Ana le ai le tō whaama le whautautanga tatou tua a o ena sa ili malo. Tatou te le maua le nei sa o tonga. Man tua le taimina o whainga luanga i New Zealand. A wā o tatou tangata Samoa na o i New Zealand. Ia whatoa muli Australia. Al mea lawa mua i el Samoa. E le whapea, e watu roa, o la whatul tatou nu. Le ai, e le whatua sa nu. Mua lawa whatul au lotu. Le lotu mua na whatu i New Zealand le whakasa o Greylin. O le toi ina e ngoa i a whanoti si osi e riko. Ioi, so se mea lava au ina i Greylin na amatai o Greylin na ora au miliongia New Zealand o iai. A le watu e le lotu Samoa. Ioi, tau mai le sa ili ma lo tatou tangata. Lea laua a mata ina e tau mai ai. O lea le mena laina whai e tangata Samoa la tau lotu. Whenga ta ai alapu i o ia tunu uia. Ai alu le lotu palangi. Ia na ole nanu ale me te alu ai. Nanu lava. Ai peitai. O atu lau Samoa. O whaatua la tau lotu. Ai sea, e whaataua ina lau ngangana. Ta ua te lelengana Samoa. Awa a motu oe malau ngangana. Ia wangalo mai fo ilo watunu. Le ta ua le na. A e ta talo fo il whapalangi. Ia e le taitai ana ato atoa. Pea e tusai mal te talo wha a Samoa. Pe ia o le tala lo ta mao stufu au i oi i nofoali. E to ai le moa. O le tatalo wha Samoa. E to ai lo moa. O le tatalo wha palangi. Ia nao san wisi me mawai. Tūlanga nao le. O le tāua. O le tua tātou e kā le sia. Nei teimi a e tanga i New Zealand. Oka. Le ola o le lotu Samoa.
Ai a fai foi tapuinga. E fa Samoa. Ai a Luisi lotu peo katoliko, lotu metisi palangi. Fa palangi. Le mitanga le na. E o lai lau tu ma lau nganu. Ia na e mita la, ia ma e loa o oio le Samoa. Me na tau le identity. Ese le taua. Ia, tatou loa ai lea. E ese le sa ili malo o tatou tangata. Lea lava e o lai lo tatou lotu. Aina mua lava, mua i malai le kalesia. I le avenga o tatou tūmanga i fafu. Mua whātū le lotu. Avea foi tatou ma whāteita inga i isi atu nu. Ma isi a tūmanga nu. Pe o le wha maoli. Ai alu i oi au kilani e tilo tino le tono tus telefoni. Ngā loku Samoa la ku mai. Toa va aila i ni lotu fiti po ni lotu tonga. A lotu Samoa. Ma losi tele le tatonga nu. Ona o le lotu. Ngau te tonu ai la ia. O le tatou whaasino manga mai le atua. Nā rei ona tō fia tatou. O le tatou tāpua inga le ile atua. Lea wola fo le tatou e ka le sia e whakasa. Wa avel tala le leie le ngata i Afrika. O atu nu o le afo i peo tia maika. Nā wa tatou lau i loa ai. Tatou whaalongo i mai isi atu nu nā Afrika lo pese mai ele pese le se lau. Fast food mal fa. Ma tau tia sole. Kia waka ko whaalongo fa pea mai le au kana ngai Afrika. O le ngangana Samoa, o le ngangana fo i Afrika. Wala o pese ai fo i tangata nā i Afrika. I le tatou ngangana. Le tāua le nā, le tatou sa ili malo, e le ngata. I le kalesia, i a auto tonu le tatou malo. A o lou talto nunga whaal tangata soifua ma lou vai vainga. Na mua le lotu. Mua le lotu i Samoa. Fato a mata i leo ana whainga malo. Le fato a maua i le afe iwa se lau ono lua. A o le afe valu se lau tolu se fulu. Ia no o mai ele malama i Samoa. E ala i tala le leia le tua. Ia le au mo i tātou tupulanga. O le tātou malanga wha le whātua tua. Lea tātou te oai. Tātou uo ma le tua. Awana i pei tātou le nua Israelu. Ai vai se lamo se lau tolu se fulu malfitu. Ia o loo whetā ngisi ia le whanaunga a Israelu. Whamai, mātou o i vai tawhi o pāperoni, au mātou no fwoi. Whawhea ea, o na mātou tāpua i atu, i le atua, le mate inu esi. Le mea tā aua nā. Aua tātou whaangalo le atua. Tātou whaangalo le atua u whātawhea ina i tātou peo Israelu. Tātou o whātasi ma le atua, i le tātou malanga o le whātua tua. Ia ona tātou manuia i lea. Po whawhati ata mai, e la vea ai tātou, e o mai, e le mawhai, ai se a, langa le mausa lilo tātou whatua tua. Tā ua tele o tātou whatua tua i le tua. Ina ia mawhai o na tātou malanga ai, ia male mauti noa, mo le lumanai. Ina ia manuia i foi, ia tūpulanga whai mai. Ia o le whea au lea mo i tātou, i le nei aso, ia alofa mai le tua, e foi mai pelo na manuia ile nei onos full Tausaga mai ia tu mau pe ia te ile viinga ma le fane tanga e o le fava va ia manuia ona o Yesu amen. Moli atu le nganga whaaftei lau a whionga le matua tu whaiono ia mor saunoanga mātango fie le nei tai au. Tal tono le male lenga lava lea wale po i tama mainga, ainga matama, tu mua mapule, tu au mala taua, ainga le tai ma le waa au fonti, pa malo whaafitai le tāpena, malo le sauni, te le foi lea vaenga tā ua le tala whaasole pito le tātou atunu, ia le ua mātou maua le nei tai au, le ngata mo le soifua mātutu o le tātou pulenga, ia e whaapena foi le wha malo si au mua tātou whanau, whaavailo tātou wola i le atua. Ia tau nei whamanu e pea le tua i au whaiva. Wale tau singa o ainga. Se tau tua fo i tutono le awhio anga ma le atunu. Ia maise le tua ma lana tala le lei. Ia whamalolo sai tātou pulenga. Lewa tātou o maile. Sisino le tātou tanga vai. Ia o te wala au whalolo tuai lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Ise i tātou tutula i whaatasi. Ia mo le sisina e o le tātou tanga vai. Wala ua tuai i lau awhionga le tama ainga a le toina, lau sunga e le whatu le sā, ea mo le whaafoina o lea waenga tā ua le tātou whamoi moi.
Mal falo al tele. Terminei o lela whanga solo le tātou savali whāloalo. Ia talo atu tātou au lotu taitasi o nāua tāpena ina ia tātou penas. Ke leo le whanga solo mai le tūla i o whamole mole. Ia savali lava le tangata ia i tūla lātou au lotu ma le lātou pena o tāpena ina. Ia o mai lumai nei, ia i meo loa whio toi tātou mālo whalalungia. Ia whai se tō tūla i whāloalo. Ia whakalofa whamole mole. Leo lo mata tu atu o tātou komiti. Ia ulotu e mau popo le lei. Ia mamata ngō kia le lātou pena. Ia ua tā pena lau tō malu tai au tā mai a tātou. Ia le tātou whanga solo le tūla whamole mole lawa. Kalesia mai kanorea pamanuanga lo ono Tausaga ma lo Tutoatasi Samoa lo panga mai le pakasa kanorea alo tapena mai le bili alo ta lo palos ya yo mai lo mande le kalesia mai yala Kapten itu
mo le tatu. Di pakasama mo ta. Halo. Mai pamani dan kama ko halo maptai ya mana iyo wala to ina tapena ka pena halo maptai iyo ni uno sulta sanga Samoa Sisifo sui Komiti na Tausaga o mawai sa ia pai pua le piso leo i kelo pa ngatama i papo le lang pengangal tatu pamboy boy malo amulo sumbre tu kape naman tatu malu kaya kaya ya masih aku pagkiling nga pamboy malo si lalay kung lalo pa